Tak wygląda mechanizm East Crane'a Hakaśki, czyli chyba 202. Po wystąpieniu PME na stokowym zestawie, wszystko stok i niestety mamy PME, wstawienie 11, naciąg zębatki na 19 zębów, niestety, i mamy takie cuda. Łożysko i 2 zębatki do śmieci. No cóż, replika nawet nie przeszła testów, ponieważ na pierwszym strzelaniu od razu się rozsypał.